사로 가족작 뭐니 나 타는 바가 살이 방심이 Hello guys, làm Sakania channel lo, ta bông cái chân cái cây bài cái này, đúng mà lại bazar thang hati khai na gana, ngam sức to, hari nya con cái kerja yang kabat, sweater rok cuma liang, cái bông cái sajeng an rồi phải sok phải zak, cái rok nó phun này này thường thì tin, rok ta mông này rok này mà này phải thằng ra lo cái đấy, tam cá sa nó mà có xong rồi, đó, cái đi, wow, tao còn lo thật sao, làm cái này nghe phải tao lo chứ không sao cái này, làm cái này. Ya foto lah selak mana aku sakar apa nang kita. Oh mana aku có juta kayak kari him kang ke ya foto lah aku khum dong na jat haja. La jo khai na tong đi. Ge chong khor kang ke no tom tom mani pakai rakha tab ke sing thang tong le tin ni tang ngi cheng sal tong sini bazar thang ga male sal tong sini bazar thang yang kang ke dut maya katai punjan to bubuk maya bon bagi punjai sang sang thangai pai na hanai thangai tong lai ta ke saring kang ka pai thang nai ke mian video no no khonang punjan to bubuk pai ni hanai thang ma se mus malia ko nai di tin kang thik tai ma phai sok bai ke pun ban pehel drop jasa sinyo pano khangka ngan jitu sono mujumano ke kakai rok phano ang songi chakhang ke borong no mujumano parani kalbai rok phan thangkang kang paper satlangi thango mahisa ba khengke paper jui borong ni banda tubui phayo kok sate sate mujumang kha agi sin sui tong do khok chakhane tang ke bo parani sui rok bai berete dukmali bazar phaisok pa kyang ke dukmali bazar phaisok pa kyang ke no ob bazar ni sui rok bai bo mala khengke kakai rok masa khanam se babu kun mote ke bono bazar no goi romoi bosta dai tlangi thangma se nogo mokmang tongo sapta kaisa hai ulo hangka ke pura nokni bufurjan tep saka ongkhori thangka ulo khe sal saltam tongoi dukmali bazar nukha nor bidisa kalang sine nor theke আমেরিকার ঘর হচ্ছে জানো ভালোই আমেরিকার ঘর হচ্ছে জানো ভালোই লন্ডন ঘর ভালো হতে দিন না dako norong nang sajing ko khukjak sini kok samana dang madang thangka chungbono dukmali bazar ulo khanu khang kan dukmani pore hingke chungbono taino ko kifili tang liya do tangi hingke bono asa kosto ke babu bosta sobui tlang thangma se tase phiro khayo hingke nogo thangma bobo mogoi stongo hingke ba he deba hingke bono talangi bo tase phirogi haipinai nei bono sung tase talang liya ta nogo tabong ke sung je paina tang paibai daran dogan hapakya juta nanya nei konadi phaikena angobono naithokjamani mokolok lai thangka darabo obor tini malkatal tui haidrop hingke yang ke tam rong nai tungi ko ke nong natai phono gana daran nor para juta kaham sokpajak dam ko khabo manai gan norok daran mukhang mo kaham ke sini nar de hai deba ang nong no tong rok nei sai phono ke simi malik no phuni ka bahing na ba malik no snor kaham ke sini nar na nango ge bini dugan hangke kisa oklu khainge tongkha yango churi mala phamani a goli wono norok kaham ke khel khainai di ga daran dugan no manana ge yang te juta kaham tongo kurti rok bai kajang nai ang khato belai nai chokjak ke kya tabok gengke je payment paino ko kifili tongo no sogi phonongnai tam pai khyang ka tini sari ko to sung mela nai phainai mela ni bagai ekdom pura thas ka lighting rok rojak tong thoi tongkha hingke guys tabong ka tang romo sokai tong phaikya nongno phungnai ang tam pai kya mela thana sakang ang mamu songi kalang na nango abon bagai phat no songi kalang nai kisa doi ayang ni phaikya ang songi janan chelanai tese horba thoi thanai bla nogo kajangnai kasang bazar ro juta kaini pai tu hemenam ka 200 markha puila phunungman sandal hingke 120 rupees hingke tini ang mugi teng pai tu kha bata kopi mosto soja tai ko chakumara boso tai thali kisa dut kisa abon pore punjan tu bubu runan bagai box sai raka masa tam ka sajaman dekapla zranya bazar pai mene ang tebi shain hai zranya bazar thange exchange khaimani norong nokhanani thangnai video o emne ango deng bai tini puila songe do koekdin songi paijak am sapur ka kaplas nugya ka tini ke bage kaplang khasi do ke tai kaisa manayo se ang box sai marisio kapla se pawi tong kang ba tei kogoi ga tabong kang ke ko dut muthungran bagai dut sangki tongo kagai hingai ke mela thana ni lerjangmani melani phakyang ka sejeng mukbang video khainai do hinke a mukbang video khaimani ke ni channel niya bini channel ni ke norok bini channel no ke bonu gyarok ni tong kha ang description box o bini channel mention khairjak tongo norok thangai nai mano ang ga to mai khuima hengi tong kha teng keng ke norok to joton saimana ang phungni bai diponi bai ekdom dipor khekte tu yamang mai chao abon bagai mai khuima heng tong kha ang ga pha songe chawi thangai mela nai nai tongina singke mela nai te tei mairok okhui tongkha ka basai bele head bang ka buni haya sakbo yago rangkre
bohok opung sake manisa na ningke ba nogon maise ma thanai tabo hingke ani pun janto bubuk rokmani gari baikhe obosho kang puilang haino rogra odo haino tui bai simita tiki sarawai ga tabo gobono kaham ka bukur khuknai jo ang o je kosom kosom tongoi jongbono kaham ka sukugui agoi poriskar khai chikon chikon ke piece khai aboni yogolo som bai hajing roi ang kaham ke rugnai angke to belai belai thokso sugo pura angke tabo khe bothina kai koranan bagai yang ka kai helabui tongo sosa roga korok nongno sayadi bang phaikeno jengka kini channel ni bagai mukbang video khainai melan phaken ta aban bagai tangno tiyar khai kalang bai sinai keba yang bebang tiyar khai pai kha hajing rok bebang saptogoi bebe kha ani punjan to bubu ekdom pura poriskar ke ekdom bukur bakar khugui thik jang ka tui tak box sari ba kya ga yang ani copy ruk tongo moni thangka ayang melani khorang announce khaimaro khnai tongi diba ke ke Thokmani ano tam jan sasu ka para dori nei ke yang mosaro yogi tongo pun Janto mosting ni bagino hingke noro baksa sai rong ka to seling jang na pan tongo baksa pun ban kaham sudu saya yang ke kinyo sari pa kha chakona basok khana phongo berama bodi khaisanai ani jeta sajunga ang moso yogi tongmo babo muni pa khangka ba kar sinai tabung ke ko ang o jaga no dengi tongo kuniar oi tengli ata bobo to kra geri ba phela yang ke orno hoko dupung pra hain dengi tong angbo yang oi ko rugui tongmani bo buti odek serani tongka orono buti phranai buti oron phrani rokhang ka tai bo kaham ka test ngota thasngi tongo Thokmani chat masala kisa lukhlai rekha tabo gainke mai khuimani mamu songtu tei thalik janani nai tongo yang ota kisa tongkho buti ranani agi ang nogo tongpurga thalik jaya oro phaipron chimige tamjan thali rok thokjak trengei paisa ti uta agi bo thalik paingi payo haipeno moina tongni bagi paijago hangke nogo tongpurka ang thalik jajage ama hai oro khe delin jao tak thalik iko naidi ang oron buti phranai bono tabuk tai kisi satong kho buti ranani kolte phrani khibane bona tabung kainke buti ran khapura thaske angka bang karoi oron no sajing jeta ang moso dengai tongi da bulu khlai reka obo dengbai khangke maisa khasai mang kha tai samukri kha tabung ka rai toni jak pias hasing tai dani aroi reka tabung ka sai simang kha bono angka ang mai bukhrinya ka mai bo khuitongi deba ang ayang ka kai boler jangmani angka ang bono sakata mairo kisa chaw himdi mairo ok khoina hne samasa bokho mai muijana naya haipino je kun jaga thana angka botai mairok saimia bakhala lengpeleng jangmani hain marpura sadoge azuk jang mo maising simia nongno maisa pake phonogane maibo kutung maibo khima jora an punjan to bubu mosdeng aska thoka pura sosing thokju kan noran chalak sauta handi mela thana askle jaga an juda ponjos kare reshibo askle jaga bubu maising sim paja askle an maina khati de ubusla de soto ni ko mai sa jagla sa wa khaka ta asta ta khadi nai asta ta khadi nga oke kaisa khantong ho okhane khaisa chana ami ngase sidra kut boka samse semani ko bikhon bas na makya tam teres kana nam tini ke sakhina gare ni bidar na koi ka ni bidar ka akhya ni je bahim si ke sung jabo pai pai zak sinai yang nai tong di mela sor ke kutiok sai phongaran ko bakhane khaisa chana bakhane khenglia anamu bakhane belek kolong bagai anjol tingke lokta kolong bagai taman sanai dari pede ho tungtang ko sinai 5 minit ka tong hagar na siman ta panyo gar mai khusa horman bagai yang keskere kun mote khe Thokmani tak sogui tong phake syndicate tang mela hapsinai mela hapake nei ko chungmo sapra gana tabo ko kai ngainke chicken nanai angka to pork nanai praske thogo asake thogo boys over khaite tei nyugui chana musung tongkha o mela o jengbere mani omo simino chakha nogong ko to paitlang thanai haipe no ta hazar tiko bon chai tongkho ta khulai ya di khumai adi melan sokar khutsi pung de kapal tini paite hemen jeng ani kita size kotor kana ni an ke 30 bin ke 28 tak dong sa kulo baba kana nangena tam slori tiki to mai antar tut aji sama gain ke egg roll 40 awang bangai ambo kaisa 20 taka komla 60 taka ni ali 60 taka ta hangke yang tok tei takum betu ya bo amse tom kapur phari thangka nal komu kumun tongon kuthung se khana phang sana ni paiti hemen
Hello everyone, phungka hamnarok jotono tasha hainai tabo hingka ang Mia melao awang bangi pai tubui family sogui tongo. Mia horo sai tonijak chakumra bosok berma bodi khainyan bagai tiar khaipake somoso awang bangi sokjak jatatui. Belakhan thongnai pura chakumra bosok o makhang kalei kalei hingke yango ang tokti baja khainyan bagai tokti bokhogi paikha ang tai pias barawi paikha mosorok liya sombai pias mirkha omo tokti hingke to tok butisi takhum tuisi hna no haida takhum buti hingke ba emne ang tokti rok jai balo khado allergy baro hne happy no Mia takhum buti phalto hingka ba loop soimaya pai tubui phaijao ka chakumra bosok kholobi mani login lob sang thangangke kisa kolir nayang ani thobo tungkhang ka ba tak tak tei khlai tango sasing pros ang saipai da tok tei hingke tok butei takhum tei hingke takhum butei hinai kok sate sate tok tei hinai sairi tirangbo hingke o takhum tei teibo kotorang nani bagi ya wang kare mekhagi tongmani hingke belere jangka hingke tolani khamiban paine sinai mane ujun khlori jongap to nongna jagang explain khaina nai nok tap sema nongka mui mona na kyangke ba rusun roi kari sinai yang ani tokti fili rega na nasili ko mesek thas pura kecak mongka heda hingke tak tak bisa fil sinai mongka tokti Maba jakhano video edit khaina man hare bor kasa jong video dana bagai asaka kasaka network mana nai ma tongta bo kasa jong kan hade ngala ngagare taga seng phuni ma chana nyai tam tam to Mia ni punjan to mosteng kopi rukja omka salad tokti baja chakmara boso iko bong kan ka baja na kan kana liya kuzung man kazung ni shipro pro tomare pho banaro thanda o jaga sato sato no ya para ma khanga se kazang ta thai sinai ake sinju phongbai ki sa aba jarang di homani thali grong moya tong bagai ke bokhana ta sa hanya melana nyan bagai na melala ke biarong ni heda khum doga hakan di kago habe na mo Ode, ode ek zara tuni ni kenapa na? Saki sana mana jamu tu rumani yang tu dom tu dongo. Melanya sadu gasuk jak, mamanya siapa? Jangan wani kam nagra, haja nai. Cai, mang sajung mana ben? Kegiatan sarang ni kesat. Chala thongnai pura 30 minute thai mu thongjaga ekdom pura tui tai roi du tar tu nai color mana kha wow kok to ha sa nang na nei sa nang kok sa nang na de sa nang na nei pai mani hingka ke cha je ke mamang na de bisung ha keti jom to ha mela nanya nei jalo mani pura nor hai so pajak sari pangsi mi me kam ko khai pajak na kare he mut na ni kha ko na ni bortan to ta massage kya massage kya ta ta me dong kan thono o tang na so mai la than bagai sari pangsi mi topu cha khai mani tak se pholi bini no ka thang dang hai dro bo baisa hai sarap sang ke seri kan ya mane ri kanai bo mosong jak len ha do koi ri bo tam tam na kha pora am se no ka thang ko binyo kut na thai ore ta kha nang jakha dang jakha khơ Tining kain ke mela last day KBNI jeng thangna nai tongo angka tini thai hanai salary jongma sayam sakakai anoro sari pangsimin phaiso paijak hapen ang bono kok rajak do ang thangnai hinai hingke bosao ama somai nai hinai amsa ama song melao sari pangon phai seri paisa thangpai kha pongka jule jak sogabo hingke ang thai ke bomas manai gala angka bini dolbo ane bini college friend rok pana nai hinai bo call khaima se borok bo nogos thangpai be khepo hingke bo asaka mana esing sinai ang tini nai angka logi krai hingka bono ang ma pai kha thanan bagita hingke ang thangsinai tabok sung pai pe khe ko dress kanai jekhini kini thangnang ke khornoi buriba aina nalemang aina ma siklai norok buda hayano kisa comment khai sabai di tabuk ke habai nyale gena melawa ang blog khanen la chu do norok thangnai bo kisas nukna
tabung ke seng ri rok nai be ya kubai yang sana hne phali ma se rang kama jago serai pala kare rang kama jagi se bokor kharbang jagi se a mela sukti guri nai jo khang ke bini rang klai jorong ma ta seman ri sa heda mela rogo haike tokti rukjak tamsuk jan thok nokong kainke chasa jaya tokti rukjak ta mane nokong ka thok jaya obong ke indol malwano coffee kharamani hain hai tabok nogo thana sakang manai Janto bai ko sung taisa sana phaijau ka sung mela puilan dino phaibro oron chao tini bolas mela oron janai tang hingkeng kya wasa ka sung thokjaka oroni tang ka bora sa ka kabama tui phaimase pora pai thang bai ka taisa ka sung ma masagala khamo ma sa be kheno ka thangsinai hai ta ka ke ko sung mui ma hin sai jong ka sai jong ta ang ka ma sayok tongo dal ruk tong mui ma sing mos teng teng bage tabang kai ko berma sokong melau thang phamene kheteng meteng mani jawoi mai jaw khunyo khuya saimala liya hai peno chung mai to songai klangjak ge ko dal bai mui ma sing mos teng simi deng ke chung mai rok phano opinion bla heri ba hor ko thuro go kan kya bana songai ton chinai jotonon hor ka ham